Hag d'ar poent-se n'am eus ket graet kement-se anaoudegezh gant Patrick Malrieu met Michel Prémorvan a yoa e-touez ar re gentañ ivez hag Erwan Berthou en doa dimezet gant Hervelina Roudot eus Kerlouan. Ha dre ma yoa an oaled, oaled sevenadurel ar Vro-Vagan, goude ur bladenn war Breizh a-bezh hag unan all war ar Bro-Fañch nemetken, an eilvet, Bro-Fañch, int deuet da Vro-Bagan peogwir aze e oa danvez hag aze e rankomp reiñ enor da Gristina Roudot rak hi eo en deus skrivet ar c'hanaouennoù bet enrollet a-gleiz hag a-zehou. Edo da poent-se kelennerez e skol Kerlouan hag en doa amzer hag en deus labouret kalz-kalz. Ar re all a yoa a-gleiz hag a-zehou, hi a oa war an dachenn. Ha setu Dastum niverenn tri, memestra, e oa war ar Vro-Bagan. Hag aze ar Vro-Bagan zo bet anavezet mat e Breizh a-bezh, evel-just, hein, ha n'omp bet pedet evit gouelioù serr-noz aze, Les Tombées de la Nuit e e Roazhon. E bloavezh 95 aet omp ur strollad a dud hag graet ur veilhadeg war Menez Tabor, war liorzh ar Menez Tabor aze eo bet Marie Marie Guillaume evel-just hag ar re all. Da c'houde memestra eo ret ivez e-giz ma lavare Christophe reiñ ivez enor da Max Jacob en deus labouret kalz hag Farsus a-walc'h eo gwelet an dud eus an diavaez, eus bro Bagan, chachet gant an dañs-roud. An dañs-roud en deus chachet an dud eus an diavaez. Unan all a zo deuet d'ober al labour bras ivez e Gwiseni eo Pogam, un den eus Sant-Nazer a deue da dremen amzer da enrollañ an dud, da skrivañ, labourat kalz a vez graet. Setu, ha da c'houde ez eus bet dañsour azalek ar bloavezhioù 98 gras da Avel-Deiz e Kerlouan, Paotred Pagan, Avel-Dro e Gwiseni, ar Vro-Bagan, pep hini a save un hanter-dervezhiad ha ni 'neus bet chañs er bloavezhioù-se da welet un 30 a dud O tañsal an dañs-roud bet desket p'edon yaouank. Tout familh Marie aze deus an tevenn ha deus ar c'hard. Aze e oa seizh edon e-barzh ar familh ha diwar ar seizh e veze a-wechoù pemp pe c'hwec'h o tont neuze. Hag evel-just diwezhatoc'h, a-raok ar C'hovid, hon eus graet ur wech diwezhañ evit 2019 met dija ur nebeud a re e oa marvet pe intañvet, intañvez pe intañv, setu ne deuent ket. C'hoari domino en deus kemeret plas an dañs-round ha pase. Setu un tañva eus istor an dañs-round. René Abjean oa ganeomp ivez? Ya, René Abjean a yoa troet ouzh an enrollañ, setu omp bet e c'hard er bloavezh-se hag Marie e oa e mamm, kaoz a zo bet diwar-benn he mamm-gozh hag Marie a yoa hag Marcel ar re a zo bet brav o-daou asambles, hein, soñjit 'ta, Marie Guillaume a yoa ur plac'h brav, brav. Ur vaouez vrav eno ha setu paotred Kerlouan eus an tiegezhioù bras a rae al lez da voutiñ hag e vo c'hoant dimeziñ ganti. Met Marie ne oa ket eus eus an orin-se, Marie a oa eus ar c'hard an touz paour. Setu he c'hamaladez a lavare arabat dit mont d'an enez, te vo maleürus en un tiegezh bras. Hag Marie eus a zo dimezet gant Marcel hag ar re daou a yoa me lavar deoc'h tost evit echuiñ Marie zo bet en dorgenn e Brio e Lesneven me zo bet o welet anezho hag Marcel en deus lakaet en e benn mont e-kichen Marie en en ur c'hamp dirak da c'halliñ pep hini a rae e jeu met goude lein Marcel a veze o pourmen Marie a yoa dija fall ne c'helle ket bale na gwelet hag e kemere e dourn neuze hag e tremene an hanterdervezh ganti o tigemer an dud e-barzh an devezhioù ha tout aze brav. Ha perak e lavaran an dra-se? N'eus ket soñj. Evit lavaret oa evit lavaret oa ur sant, tout ar gwazed n'eo ket heñvel. Met ar re-se e oa tud digemerus. Lod o dije bet skuizh da zegemer tud eus Roazhon, tud eus an Oriant, o enrollañ anezho int-i en tevenn james. Digor e oa an ti, hag kafe war an daol, kouignoù, hag chao e galleg, e brezhoneg. Betek ma'z eo aet d'an ospital eo bet digor an ti evit ar re yaouank, ar re gozh da glevout petra e oa bet ar vuhez er c'hard, er Meneham, petra e oa an dorzh-roun, penaos ez oa desket kanañ, hag e lavare deomp ar wech kentañ en doa redet en dorzh-roun, e oa er c'hard, hag ar vamm-gozh e oa en ur gwele-kloz e-barzh an ti-soul. Gwelet a rit an ti-soul a zo e la chaumière, a zo bremañ en ostaleri e Cheuc'h. Da poent-se e veze eno Marie hag he familh. Hag ar vamm-gozh a oa er gwele-kloz, digor an nor evel-just, da poent-se e veze laosket an nor digor, ne vez ket james serret an nor. Ha Marie neuze o kanañ. Hag ar vamm-gozh e-barzh ar gwele-kloz o selaou. Penaos e kane Marie? Setu Marie graet un dañs-round ar gemenerez yaouank evel-se, ha deuet en-dro da welet he mamm-gozh. Ha neuze mamm-gozh, penaos zo bet? Ah, aze an trede poz, aze 'peus manket aze. Hein? Setu ar vamm-gozh ne c'helle ket dañsal na kanañ ken met reiñ a rae alioù da Marie. Marie hag he mamm hag a gane hag he vintin. Ur familh a seizh hag an holl an holl a zañse. E oa buhez Meneham.